Wakichäwisampi sarantaskakiñäni Bolivia TV uñtaniri munata marka markachirinaka. Aka alwanxa municipio de Patacamaya markakamawa aruskipäwimpi purirakiñäni, uksa tuqin jikxatasiwa kullaka Gumercinda Quispe, jupaxa aka Sistema de Radio de los Pueblos Originarios de Bolivia tuqina yatiraki, kunatixa aka municipio de Patacamaya markanxa jutiri 13 uru aka llamayu phaxsita jalaxkipanxa, festividad de Virgen de Fátima, kunatixa phunchhäwiwa pasiri sasinawa saraki, ukhamaraki aka alwanxa aruskipt'awayañäniwa mawk'ita kunjamakisa malla curricular amtax yatiqañ utanakana yatichasiski, uka tuqitsa jawillt'atanakampi aruskipt'awirakiñäni, ukhamax jank'akipuniya jupanakampi arunt'asiñäni. Kullaka Gumercinda, kamisaki, arsusinkakim, ist'asipksmawa. Waliki, yuspagara jilata Edwin. Kamisaki, aski alwakïpanay jumataki, ukhamaraki khitinakatixa chikancht'asiskapxaraki aka arujalaya sañäni identidades wakichäwimpi. Yamakisa aruskipt'asipxañanakasakipunirakispawa munata markachirinakampi. Jayjamatwa jilata Edwin, aka alwat urasanxa, aka arujalaya Tupac Katari uksa tuquruwa purt'anipxaraki autoridades municipales. Yamakisa purt'anirakiwa kullaka Teresa Capria, jupaxa concejal municipal, Comisión Educación, Salud, Cultura y Deportes. Ukhamaraki aksa tuqunxa jilata Ezequiel Aguilar, jupaxa autoridad, kunamatixa director de Desarrollo Humano. Katuqt'añäni jilata Edwin aka alwatanxa, nayraqatara sarant'akipuniñäni yatunakampi, kunayman jumanakampiwa chikancht'asiñäni. Kullakita, aski alwakïpanaya, walikpun purt'aniwaytaxa, jichhasti chikancht'asiwayañäniwa aka wakichäwi Identidades Bolivia TV, jayjamatwa qhanañchañäni, sutimampi arunt'asiñäni kullaka. Walikiwa kullaka, ukhamaraki arunt'asmawa aka alwatana hermano Edwin Laime, municipio de Patacamaya, como concejala de Educación, Deportes, Culturas y Turismo. Waliki kullaka. Ukhamatwa katuqt'arakiñäni jilata, aski alwakïpanaya, walikpun jumanakaxa aka alwat urasanxa purt'aniwayapta, yamakisa chikancht'asisktanwa aka Identidades wakichäwimpi. Arunt'asiñäni jilata, cargomampi sutimampi. Kamisaki jilata Edwin Laime, programa Identidades, aski alwakïpanaya, jumanakapitan. Mi nombre es Ezequiel Aguilar Bonifaz, tengo el cargo de director de Desarrollo Humano del municipio de Patacamaya, en el cual contamos con 64 comunidades, 16 zonas, 12 cantones, y también hacemos llegar un saludo extenso desde el municipio de Patacamaya a los residentes quienes están en el interior del país y también en el exterior, quienes nos ven por este medio de comunicación nacional como es Bolivia TV. Waliki, jallallakipanay jilata. Ukhamatwa jilata Edwin chikancht'asiwañäni, kunamatixa ñarakiw jumaxa qhanañchawaytaxa, aruskipt'añäniwa aka educación mawk'ita, ukhamaraki cultura uksa tuqita. Jayjamatwa jichhaxa jilata Edwin, qallantarakiñäni, kunjamatix pachaxa satukirakiw sarawayxaraki. Yamakisa jilata Ezequiel, qhanañchañäni kunjamatixa aka municipio Patacamaya markanxa aka machaqa malla curricular, jayjamatwa kunjamasa nayraqataru sarant'askaraki, markachirinakaru qhanañchañäni. Bueno, para toda Bolivia entera, Patacamaya es un municipio muy extenso, muy grande, y también es el centro estratégico para el desarrollo del altiplano boliviano, en el cual nosotros contamos con 54 unidades educativas de educación secular, tenemos una de educación alternativa, una de educación especial, y también contamos con lo que es el Instituto Tecnológico en Alto Patacamaya, y también de la misma manera está realizando sus actividades lo que es la Universidad Mayor de San Andrés. Comentarles a todo el país que en nuestro municipio de Patacamaya, gracias a la coordinación, lo que es honorable alcaldía municipal, Pedro Delgado Haro, también lo que es la dirección de educación, Dirección Distrital de Educación, no tenemos ningún inconveniente en lo que es la nueva malla curricular. La malla curricular se está realizando con total normalidad en los tres niveles, inicial, primaria y secundaria. De la misma manera, nosotros contamos con más de 7000 estudiantes dentro del municipio de Patacamaya, en los cuales en las unidades educativas ya se está llevando a cabo lo que es la enseñanza del ajedrez, también de lo que es las técnicas de cosecha y lo que es, lo último, hemos tenido seminarios con la FELCC, FELCN, dirección de SLIM, todo eso, lo que es el uso responsable de las redes sociales, los cuales están dentro de la malla curricular, y también nosotros estamos apoyando lo que es el desarrollo de nuestro municipio. La nueva malla curricular exige al docente que se capacite más, de la misma manera, al estudiante, hace que el estudiante sea, pues, un hombre mayor formado, con mayores posibilidades de progreso en un futuro promisorio, y no debemos de olvidar de que el estudio es la base fundamental para el desarrollo socioeconómico, político y social de nuestro municipio, del departamento y del Estado Plurinacional de Bolivia. Waliki jilata, jayayakipanaya. Ukhamatwa jilata Edwin qhanañchawayaraki, yamakisa narpatara sarant'asiwa aka wakichäwi. Jumankarakiw aruxa jilata Edwin, kuna jist'äwinakasa utjaraki. Ukhapuniskiwa kullaka, kunatixa, kunjamakisa akürunakanxa uñjawaytanwa aka malla curricular amtajanxa sasinxa yatichirinakasa magisterio urbano tuqitxa urxtasiwayapxarakiwa, uka tuqitxa kunjamaksa municipio tuqina irptirinakaxa amuyapkaraki, walikïpachati, ukay janich walïkpacha, uka tuqita mawk'ita jilata Ezequiel, jupaxa sawayarakstaspa, jupax kunjamsa uka tuqita amuyt'araki. Para nosotros, como padres de familia, en primer lugar, es algo bueno, es algo productivo, provechoso. Y recalco nuevamente, eso exige que el docente se capacite mayormente, que dé de su parte. También el estudiante, nuestros hijos, se están siendo preparados de mejor manera para tener mejores oportunidades dentro del Estado Plurinacional de Bolivia y también en nombre del Estado Plurinacional dar la representatividad en otros países para hacer también, quién sabe, doctorados, magíster en otros países y representar de esa manera, ya que la malla curricular nos exige tanto al docente como también al estudiante y nos obliga como padres de familia a, pues, apoyar y fortalecer, en beneficio de nuestros hijos y en beneficio del Estado Plurinacional de Bolivia. Waliki, ukhamatwa qhanañchawayaraki jilata Edwin, yamakisa aka municipio Patacamaya markanxa, janipuniwa maestros rurales, área urbana y área rural, ukanwa sayt'awayapxi, jan ukasti, nayraqatar jupanakaxa sarant'awayarakiwa, janipiniwa jupanakasa ni bloqueos ni kunsa lurkapxaraki. Mawk'itampi qhanañchaña wakisispawa jilata Edwin, jichhasti mawk'ita aka malla curricular, kunjamatixa askit'araki, qhanañchaña kullakita aymarakisa. Walikiwa kullaka, uka malla curricular sispa ukaxa, askikiskarakiwa akanxa, taqiniwa ukatxaya educación comunitaria sataxchi. Entonces, parte familia, ukhamarak wawanak yatiqt'iwanaka, yatichiris, ukhamaraki distrital sañ ukas. Taqpachani parlt'ataskiwa, ukat walikiwa akanxa sarantaskaraki yatichäwinakampi, yatichirinakaxaniwa, akan kunsa janxa miskapxarakiti, trawjt'askapxarakiwa. Waliki, jallallakipanay ukhamawa, jilata Edwin, chikacht'asiwaytanxa, jumankarakiwa aruxa. Ukhapuniskiwa kullaka Gumercinda, jichhakucha, jumax saskayätawa jutiri 13 uruwa festividad de la Virgen de Fátima, phunchhäwix apasini sasina. Uka tuqita mawk'itat niya tukuyxañataki aruskipt'awayarakiñäni, jawillt'awayañäni marka markachirinakaru, akhama phunchhäwixa kunamtampis apasiwayani, qawqha thuqhuwinakas utjawayani, uka tuqita niya tukuyxañataki kullaka Gumercinda. Waliki jilata Edwin, yamakisa aka jutiri 13 llamayu phaxsinxa, utjarakiniwa aka p'unchhäwi sañäni festividad aka mamita de Fátima, jay ukhamatwa yamakisa aka p'unchhäwixa apasirakiwa sapa mara. Ukampirusa aruskipt'arakiñäniwa kullaka Teresa Cape jupampi, jupaxa qhanañcharakiwa kunamatixa sapa pasantes jupanakaxa walpunirakiw yupaychapxaraki uka mamitaru sapa sábado, rosarionakasa kunaymani ukhamawa q'uchusa q'uchuntapxaraki, ukhamawa jupanakaxa apasipxaraki. Ukampirusa qhanañchañäni mawk'ita aka festividad de la Virgencita de Fátima. Walikiw kullaka, uka Virgencita Fátima satawa, ukaxa sapa marapiniw amt'asirak, ¿no? Ukaxa sarawiwa nanakanxa, Ukaxay satachixa cultura. Entonces, janiwa, ukaxa, aka marka pachpankiwa, zona estación sata ukanawa, ukaxa, phunchhäwixa, sapa marapiniwa, jichha maraxa past'apxarakiniwa familia Laura, ukawa. Entonces, janiwa armt'asipti, ukanxa taqpacha familianakas jikthaptarakiwa, ukana k'uchirt'asipxi, parlt'asipxi, ukham jaya tuqin uka familiaranakasa purt'anipxaraki. Es una participación y convivencia. Ukham jach'a parlthapt'äwinakaw utji, ukatxa, ukanxa sumakipini uka fiestaxa apasirikiri, janiwa kuna jan walispa sarakirikiti. Ukhamäkipansti taqiru jawillt'awarakiristnu, taqpacha jani armasipxpati, uka phunchhäwiru purt'anipxpan. Waliki kullaka, jallalliripanay. Ukhamatwa jilata Edwin, yamakisa nayra pachaxa aka Virgen de Fátima uka gruta, mä grutaraki utjaraki Patakamay markanxa, khaysa sector ferroviario. Jay ukhamatwa ukanwa sapa maraw apasiraki aka phunchhäwi, kunjamatixa nayra pachanakaxa uka, sañäni, ferrocarril utjanwa, ukanwa mä irnaqiri utjanxa, ¿no? Jilata Ezequiel, ukanakakiw past'apxiri nayra pachax, khitinakatixa irnaqapxän uka ferrocarril ukanakan. Jay ukhamatwa chhaqharaki, janiwa utjkänti yasta ferrocarril, tren sañän castellano arutxa, uka kunsatasa, a ver, anchhichhit armastwa sutipa, ¿no? Jay ukhamatwa jupanakax jaytawayapxi uka Virgencita, ukhamatwa aka zona estación, ukanwa sapa markachirinaka, ¿no? Maymaya vecinonakaw past'awayapxaraki. Jay ukhamatwa yamakisa mä costumbreraki utjaraki, khitinakatixa jan casaratäkixa, katuqt'apxarakiw uka fiesta, jay ukhamatwa taqi, castellano arutxa sañäni, con mucha devoción, fe, jay ukhamatwa jupanakasa casart'apxaraki, ukhamaraki fiesta past'awayapxaraki. Mä juk'itampi aka ferrocarril uka fiestaxa, nayra pachax ukham satänwa, ¿no? Ferrocarril uka irnaqirinakakiwa past'apxirïna. Jay ukhamatwa qhanañchañäni jilata Ezequiel, armast amuyataxa, qhanañchañäni mä juk'itampi. Bueno, quien pasa esta fiesta de Fátima también tiene la costumbre de casarse ese mismo día. Es una de las tradiciones de aquí de Patacamaya, pero también dentro de nuestras tradiciones es amplia. Podemos hablar del huacatinti, podemos hablar del chirhuano, podemos hablar del wititi. Son danzas originarias de nuestra tierra de Patacamaya, de la provincia de Aroma, del departamento de La Paz. Ya próximamente, en una oportunidad más plena, también estaremos ya compartiendo con lo que es programa Identidades, todo lo que es el enriquecimiento de lo que es el municipio de Patacamaya. Contamos también dentro del municipio de Patacamaya lo que es la gastronomía. Tenemos una avenida que se llama la Avenida Bolivia Mar. Frente a frente están los platos tradicionales, el charquecán de llama. Les invito a toda Bolivia a que vengan a conocer Patacamaya, el charquecán en Patacamaya, en la Avenida Bolivia Mar. Arunakama tukt'ayxañataki jilata. Espero que no sea, esta es la primera vez que estamos enlazando con lo que es el programa Identidades. Espero que no sea la última. Mi querido Edwin Laime, vamos a estar compartiendo desde el municipio de Patacamaya un saludo muy especial para el Canal 7, los televidentes, a toda Bolivia en general, quienes, los bolivianos que nos ven dentro del Estado Plurinacional de Bolivia y también fuera del Estado Plurinacional de Bolivia. Muy buenos días y muchas gracias por la cobertura, jilata Edwin Laime. Jallalla, jilata. Jallalla. Jilata Edwin, tukt'ayxañataki kullakita, arunakama. Walikiwa, ukhamäkipansti, nayaxa taqiniru yuspagart'awaraktu, aka canal ist'apxi kunakaru. Gracias. Waliki, yuspagara. Ukhamatwa chikañcht'asiwaytanxa jilata Edwin, yamakisa aka Patakamay markanxa, nayraqataru sarant'askaraki aka wakichäwi Identidades, taqinipuniwa uñjapxaraki sapa alwata. Ukhamatwa yatiyäwinakaxa, yuspagara. Nayampisti jilata Edwin, yaqha urukama, jallallkipanaya. Yaqha urukamaya, kullaka Gumercinda, ukhamatwa aka municipio de Patacamaya markatpacha aka alwana aruskipawayraktan, ukhamatwa askirjama malla curricular yatiqañ utanakän askirjama yatichasiski sasinsa yatiyawayapxarakstu, ukhamaraki aka festividad Virgen de Fátima phunchhäwis kunjamasa apasi, uka tuqitsa aka alwana uñt'awayapxaraktanwa. Ukham arunakampi aka wakichäwi tukuyawayañäni nanakampixa, yaqha urukamaya, jikisiñkama.